Нӕ республикӕйы фыццаг хатт баконд ӕрцыд велосипедтӕ цалцӕг кӕнӕн. Уый у иунӕг сервисон центр, велосипедтӕ кӕм цалцӕг кӕндзысты. Нӕ бӕстӕйы велоскъӕрджыты нымӕц бӕрӕг кӕй фӕфылдӕр, уымӕ гӕсгӕ бахъуыд дыууӕцалхон транспортон фӕрӕз цалцӕггӕнӕн цех дӕр бакӕнын. Велосипедтӕ цалцӕггӕнӕн сервисон центр бакӕныны хъуыды куыд фӕзынд, уый фӕдыл нӕ исӕн къордӕн радзырдта Тедеты Лери. Веломастерской уже мӕй кусы, ну, официально нема не бакодтам, уым мӕм запчастӕ не вдис. Гъӕмӕ заказны кодтон Уӕрӕсей запчаст, мӕ не вдис, мӕ нахӕм вдис принциптӕ. Ордӕм велокур бакӕнуй. Вӕдӕй хъумӕ уже мӕм запчасто, мӕ джисы оразын кӕд боивын, ӕдӕ хъумӕ боивын. Офтӕ не фӕлӕ, мӕнӕ мӕм кур бошо иши мӕ запчасты мӕ фӕстӕмӕ кодта. Ну, Ермӕнӕ лостун, ӕртӕ лостун уже запчасты, мӕ уыдон дӕр даже фаг не сты. Уӕддӕр нымадӕр уже гъӕмӕ кӕсын заказмӕ. Мӕ ӕртӕ мӕ офтӕ куыстон неофициально, уӕддӕр нӕм шыдысты, были эти клиенты шыдысты, просили нас, мы, конечно, работали, делали их, принимали, отправляли, короче, все были довольны. Мӕнӕ пацан лӕппу нӕ сыхаг Азамат Лалатӕй. Мӕ видел olyan кусы. В общем, он их делает. Просто когда надо бывает помочь, один, конечно, баххуыс кӕнын байдам. Велосипедтӕ цалцӕггӕнӕны фарсмӕ ис сӕрмагонд техникӕйы дукани дӕр, уымӕн ӕмӕ алы хатт фадат нӕ вӕййы республикӕйы ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕсарц хӕйттӕ ссарын ӕмӕ сӕ Мӕскуыйы ныззаказ кӕнынц. Мы заказываем или с Триал Владикавказ, мы заказываем из Москвы. У меня уже есть заказчики, вот с кем у меня есть связь. Заказываю я уже по коду, отправляю им письмо, они отвечают, или есть, или нет, или находят и присылают. Недавно у нас дорогой велосипед был, GT Avalanche, и у него полетел так называемый петушок, который именно держит переключатель. Велосипедтӕ цалцӕггӕнӕн бакӕныны хъуыды Тедеты Леримӕ кӕд раджы фӕзынд, уӕддӕр ын йӕ фӕнд сӕххӕст кӕнын фадӕттӕ нӕ уыд. Ӕххуысмӕ бахатыд президент Бибылты Анатолимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн финансон ӕххуыс бакодта бӕстыхайы арӕзтад ӕмӕ ифтонгад самал кӕнынӕн. Уый фӕстӕ Лери йӕ амалиуӕгады райрӕзтӕн райста льготӕйы кредит ӕмӕ балхӕдта, цы ифтонгад ма йын нӕ фаг кодта, уыдон ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕ. Тедеты Леримӕ ма цалцӕггӕнӕн центры кусы ӕвзонг дӕсны Лалыты Азӕмӕт дӕр. Уымӕн йӕ бон у велосипед райхалын ӕмӕ сӕмбырд кӕнын, ӕмӕ цы хай фехӕлд, уый раивын. Велосипедтӕ цалцӕггӕнӕн центр кусы Царзы микрорайоны Гуыбаты ӕфсымӕрты уынгыл. Косы Зӕринӕ Гӕззаты Елена, Куыдзеты Азӕмӕт, Тедеты Эльза, информацион рауагъд абон.